Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n ddiolchgar am dy ddydd ac am gyfle i ddod i geisio dy wyneb i wrando ar dy air, i ddymuno'r tywalliad mawr o'r ysbryd glân, i ddod lawr arnom ni unwaith eto o Dduw. I ni'n llawenhau am yr adegau hynny. Mae'n gwlad ni wedi profi o'r fath ymweliad gen i ti, ond o Dduw gymaint o flynyddoedd wedi mynd heibio bellach ac yn gofyn i ti o Dduw, a bydde di yn gweld yn iawn i ddod i'n plith yn ystod yr oedfa hon. O Dduw, i ni'n gofyn i ti ddod i'n plith yn ystod y dyddiau sydd o'n blaen ni. I ni'n gweld y tywyllwch yn cwmpas ni a'r difaterwch ynglyn â dy bethau di, a hyn yn cynyddu yr holl dywyllwch a'r pryder sydd yn y byd, ac eto dal dim troi at dy air di, ac yn gofyn o Dduw y byddi di yn gweithio yn ein plith ni, fel cenedl, fel gwlad unwaith eto. Ter bendithio ni, diogela ni, y rhag ymysodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant yn harbyd Iesu Crist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, ychydig o gyhoeddiadau, eich atgoffa chi o'r hyn sydd i'w gael ar wefan Nghapel y Rhath. Yr hyn i ni wedi wneud o'r blaen oedd yr myfyrdodau byr o emynau Cymraeg, emynau'r Efengyl, 10 munud o hyd yw'r negeseuon hynny, ac yn canolbwyntio ar neges yr Efengyl yn yr emynau hyfryd yma sydd gennym. Ac y bwriad os diw ai mynd mewn ychydig wythnosau yw dechrau recordio carolau'r Efengyl hefyd, ac felly wrth i ni agosau at y Nadolig, fe fyddwn ni'n cyhoeddi hynny ac yn rhoi gwybodaeth i chi pa bryd bydd rheini ar ein gwefan ni. Hefyd, mae modd mynd nôl at egluro'r Efengyl, astudio llyfr Iesu'r ail ar sancteiddrwydd, ac yna yr oedfa hon ar y Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch ni ddarllen o air Duw, llyfr yr Actau, y 19 benod, Actau penod 18 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ar ôl y pethau hyn, Paul am y dawod a Gathen ac a ddaeth i Gorinth, ac wedi iddo gael rhyw iddew a'i enw Aquila, un o Pontus o Genedl, wedi dyfod yn hwyr o'r Ital a'i wraig Priscilla, am orchymyn o Claudius i'r iddewon oll fyned allan o'r Ifaen, fe a ddaeth atynt. Ac oherwydd ei fod o'r un gelfyddyd, fe arhoes gyda hwynt ac a weithiodd canys gwneithurwyr pebyll oeddynt wrth ei celfyddyd. Ac fe a ymresymodd yn y synagog bob saboth ac y gynghorodd yr iddewon a'r groegiaid, a phan ddaeth Silas a Timotheus o Facedonia bu gyfyng ar Paul yn yr ysbryd, ac fe a dystiolaethodd i'r iddewon mae Iesu oedd Crist. A hwythau gwedi ymosod yn ei erbyn a chablu, fe ysgydwodd ei ddillad ac a ddywedodd wrthynt, bydded eich gwaed chwi ar eich pennau eich hunain, glân ydw i fi, o hyn allan mi af at y cenhedloedd, ac wedi myned oddi yno fe a ddaeth i di un a'i enw Justus, un oedd yn addoli Duw, tir hwn oedd yn cyffwrdd ar synagog, a Crispus yr arch synagogydd, a gredodd yn yr arglwydd a'i holl di a llawer o'r Corinthiaid wrth wrando a gredasant ac a fedyddiwyd, a'r arglwydd a ddywedodd oedd Paul trwy weledigaeth liw nos, nac ofna, eithir llefara ac na thaw, canys yr o'i fi gyda thi, ac ni esid neb arnat i wneithir niwed i ti, oherwydd y mae mi bobl lawer yn y ddinas hon. Ac fe arhoes yn o flwyddyn a 6 mis, yn dysgu gair Duw yn ei plith hwynt. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, fel testyn, dwi wedi dewis y 5 adnod o'r 19 benod o lyfr yr Actau, Actau 18 adnod 5. A phan ddaeth Silas a Timotheus o Facedonia bu gyfyng ar Paul yn yr ysbryd ac fe dystiolaethodd i'r iddewon mae Iesu oedd Crist. Nawr, mae'r adnodau cyntaf yma o lyfr yr Actau, henod 18, maen nhw'n mor gyffroes, ond ydyw fel yr holl lyfr. Unwaith eto ni'n gweld rhagluniaethau Duw ar waith. Paul yn gadael Athen
i fynd at y bobl yng Nghorinth. Mae'r holl rhagluniaethau sydd ar waith yn y trefnu yr achlysur yna tu hwnt i'n deall ni. Fedrwn ni ddim deall rhagluniaethau Duw yn y modd y mae'n arwain llwybrau pobl ac yn plethu pobl mewn i'w gilydd, i'w hanesion i gilydd. Ond dyma beth sy'n wir yn rhagluniaethau Duw fe drefnodd y byddai Paul yn gadael Athen ac yn mynd i Gorinth. Ac yno, iddo gyfarfod â dau, Aquila a'i wraig Priscilla. Y ddau yna wedi cael ei gyrru allan o'r Ifain dan archymyn Claudius. A'r rheswm am hynny fe daflodd ef yr Iddewon a'r Cristnogion allan o'r ddinas honno. Gan i fod yn edrych arnyn nhw fel nuisance, yn fygythiad efallai, yr oedd y ddau yma'n credu mewn un Duw, ac hefyd yr oedden nhw'n gwrthwynebu eilein addoliaeth ac felly yn rhoi yr Iddewon a'r Cristnogion mewn i un bwced fel betai yn dweud, dyma i chi, yr un yw'r bobl yma, sy'n lot o waniaeth yn nhw, maen nhw'n credu mewn un Duw, maen nhw'n gwrthwynebu'n eilein addoliaeth ni, ac felly falle yn gweld nhw yn achosi problem iddo, ac felly fe nath e geisio datrys y broblem trwy gyrru nhw gyd allan o'r Ifain. Ac felly mae rhain wedi dod i Gorinth. Nawr maen nhw'n rhywbeth hyfryd am y cyfarfyddiad yma. Dyna chi ddarpariaeth yr arglwydd ar gyfer ei was Paul. Paul yn cael ei arwain i Corinth ei hun, ac yna mae'n cyfarfod ar ddau yma, Aquila a Priscilla. Ni'n gweld cariad Duw yn darparu ar gyfer Paul. Dau i gael y nogi un o'i weision. Dau oedd yn barod yn pwyso ar yr arglwydd Iesu Crist fel ei gwaredwr. Ond dau hefyd oedd yn yr un maes o ran swyddogaeth. A Paul, mi roedden nhw'n wneithurwyr pebyll. Mi fyddai'r byd yn siarad yn term, dyna chi y gyd-ddigwyddiad. Wel, dwi ddim y gyd-ddigwyddiad. Yr oedd yr arglwydd wedi darparu yn gyntaf dau Gristion. A fyddai'n help mawr i Paul, oedd yn gallu aros gyda nhw. Ac nid yn unig hynny, roedden nhw yn neud yr un math o waith. Wel, dyna chi gael ondyd. Oedd hyn yn golygu byddai Paul yn gallu parhau i gefnogi ei hun yn ariannol tra yn pregethu ar y Sul. O leiaf, tan i Silas a Timotheus ddod o Macedonia i'w helpu, ni'n darllen yn Philippiaid 4, adnod 14, hynny, da gwneithoch gyd gyfrannu am gorthrymder i. Ac felly fe gafodd yr help gan y ddau yma, a Aquila Priscilla, ac yna help ychwanegol ariannol, lle roedd yn gallu canolbwyntio ar y pregethu. Nawr, mi roedd Corinth yn le anfoesol tu hwnt yno, roedd llawer yn addoli Aphrodite, yr dduwies o gariad, ac yr oedd hyn yn arwain at bob math o anfoesoldeb, yn enw eu crefydd nhw yn yr eilyn addoliaeth yma, ond nawr o'n nhw'n gallu dweud dduwies o gariad ac yr oedd hwn yn agor y drws i bob math o fryntni. Ac eto mae'n anhygoel yn dweud, sefydlwyd eglwys yng Nghorinth. Nôl pob sôn, mwy wedi dod i gredu o blith yr anfoesol yng Nghorinth nag o blith y dysgedig yn Athen. Ond am gyfle i chi, yr oedd Corinth yn le canolog, llongau o bob cwr o'r byd yn teithio, drwyddi a cyfle i ledeini y gair Duw yr Efengil. Pobl yn dod o bob math o lefydd ac yna'n cael dod o dan dylanwad yr Efengil, dod i gredu ac yna'n dychwelyd at ei cartrefi. Mae yn ddarn cyffroes tu hwnt. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar y drws agored yma gafodd Paul yna'r sarhad y di-gred ac yna'n olaf canlyniad ysgytwol. Wel, yn gyntaf, y drws agored. Cyn dweud unrhyw beth, onid yw hyn yn gwneud synwyr wrth ddarllen am ragluniaethau Duw, yr arweiniad, y ddarpariaeth i Paul. Paul yn cael ei arwain i Gorinth, yna bod na ddau oedd o'r un farn, o'r un safle, dau crediniwr ac o'r un gwaith, ac yn rhai a fydda'n cael ynogi Paul. Falle pan fydda Paul yn teimlo'n isel wedi blino, yr oedd na ddau yno i'w helpu fe. Ond hefyd, allwch chi edrych ar hyn, yr oedd yn ddarpariaeth i Aquila Priscilla. Ond nid oedd gan yr arglwydd pwrpas i'w gyflawni yno. Yr oedd Paul wedi cael ei anfon iddyn nhw. Dyna chi gael londyd y gafon nhw, bod gwas yr arglwydd wedi dod atyn nhw, i'w dysgu nhw, i'w harwain nhw, i ofalu am eu heneidiau nhw. Felly o feddwl am yr rhagluniaethau yma, ond nid oedd gan yr arglwydd bwrpas i'w gyflawni.
Agorodd y drws ar gyfer cyhoeddi'r Efengil. Dyna chi gyfle. Lle gwrthwynebus oedd Corinth, balch, peryglus tybiwn ni. Llawn pob math o anfoesoldeb. Ac wrth gwrs, y math yma anfoesoldeb heddiw yn ein gwlad ni yn cael ei ddathlu. I ni'n gweld, ond nid i ni. Pan ni'n meddwl beth oedd Corinth fel, wel, dwi ddim yn anhebyg i'n gwledydd ni heddi, i'n dinasoedd ni heddi. Yn ein dinasoedd ni heddi, mae yna rhywbeth hyn o fwy, mae yna rhyw ddathlu, ond oes. Mae yna rhyw wthio yr math yma o beth. Mae'n cael ei hysbysebu trwy bob math o gyfryngau'r anfoesoldeb yma. Pob cyfrwng posib y mae'n gwlad ni yn gwthio, yn gorfodi hyd yn oed y feddylfryd chwantus anfoesol ar bawb. Mae'n gorfodi'r ifanc. Mae dyma sydd yn naturiol. Ond nid yw hwnna wir. Mae cymdeithas yn beirniadu Cristnogion, chi'n greulon, yn amddifadu eich plant chi rhag yr anfoesoldeb yma, rhag y gerddoriaeth sy'n llawn anfoesoldeb, rhag y partio sy'n llawn anfoesoldeb. Peidiwch â bod yn llym, mae rhaid nhw cael profi'r peth yma. Ac maen nhw'n edrych arno ni fel rhai sydd yn greulon ac yn gaeth ac yn gul. Ac eto i gyd, maen nhw'n gwthio yr anfoesoldeb yma. Yn gorfodi fe, mae e'n dod o bob cyfeiriad. Maen nhw'n dweud wrth bobl ifanc, dyma sydd yn naturiol, arbrofwch. A maen nhw'n dweud, dyma yw gwir gariad, arbrofwch mewn anfoesoldeb, ac fe brofwch i gwir gariad. Mae wedi osod mewn fath ffordd, mae dyma sydd yn ddisgwyliedig, dyma sydd yn iawn hyd yn oed. Gwnewch yr hyn y mynwch. Nawr, math yma le oedd Corinth. Does dim byd lot wedi newid, dyma yw natur dyn. Ond nid yw yn dod a chysur i ni gyd heddi. Yn sicr, yma lle dwi nawr yma yng Nghaerdydd, dinas fel pob dinas arall bellach, yn llawn anfoesoldeb a thywyllwch. Dim diddordeb yn yr Efengil gan y mwyafrif llethol o ddinasyddion Caerdydd. Dim diddordeb. Yn ddigon hapus i byd. Ac hyd yn oed o blith y sawl sydd yn proffesu, gwelir atyniad y byd yn fwy nag at sancteiddrwydd. Dyna beth sydd yn ei weld yma yng Nghaerdydd, a tybiwn ni, mae'n wir yn bob cwrw'n gwlad ni. Mae'r byd, does dim diddordeb gan y byd y methau Duw. Mae yna atyniad at fydolrwydd ac anfoesoldeb, i ni'n gwybod hynny. Ond i ni'n ei weld yn yr eglwys hefyd, mae yna fwy o atyniad at y byd, a dal chwarae gyda chrefydd, nag sydd yna at sancteiddrwydd ac ymwahaniad. Mae'n anodd i berswadio hyd yn oed y proffeswyr, mae dyma sydd yn iawn. Ond ond yw yn galondyd. I ni'n darllen yn Paul ac Aquila a Priscilla. Roedd yna gnewyllyn o dri. Eglwys fach. Mae'n atgoffa chi o Mathew 18:20, canes lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fe enw i yno yr ydw i fyny canol hwynt. Ond nid oes na le i ni afael ar yr addewidion yma lle mae yna 2 neu 3 wedi dod, wedi ymgynnull yn enw'r arglwydd. Mae'n addo i ni, yno yr ydw i fyny canol hwynt, ac dyna'r dyddiau lle i ni hyd yn oed yn cwestiynu, oes na 2 neu 3 ambell waith. Ond dyna'r lefel i ni'n arni, ond o leia ni gallu dweud, yr wyt ti o Dduw wedi addo bod gyda ni 2 neu 3. Dwi yma yn yr ystafell yma'r ben fy hunan, ond pe tawn ni mewn yn yr oedfa, bydde ddim yn bell i ffwrdd o 2 neu 3. A faint fydde eisiau bod yna? Faint o alw sydd please gawn ni ddod nôl i'r cwrdd. I chi'n clywed hynny ar hyd a lled o wlad? Dwi ddim yn ei glywed yn llawer iawn. Please gawn ni ddod nôl i di yr arglwydd i wrando ar air Duw ac i gyd addoli. Ni ddim yn clywed y peth yma. Mae yna rhyw ddeheuad, na, i ni eisiau pethau eraill, cyn y pethau yma. Gen ni roi hwnna o'r neilltu. Sa'n ni eisiau cwrdd â nôl. Mae yna rhy gloi. Wrth gwrs, ni'n cadw at canllawiau y llywodraeth ac yn dilyn y cyfarwyddiadau ni fod i wneud. Ond na fydd yna gri. Ond dyna lle i ni, 2 neu 3. Ond o leia allwn ni ddweud hyn. A dyna lle cydernid. Lle mae yna 2 neu 3. Dyna i chi addewid. Dyna chi addewid yr oedd gan Paul ac Aquila a Priscilla. Dyna i chi rhagluniaethau Duw oedd wedi trefnu'r 3 yna. A dyna'n gobeith ni. Os yw'r arglwydd gyda ni, os yw ef yn agor y drws, dyna i chi gyfle. Hyd yn oed bod ni'n fach o ran nifer. Ond nid dyna dylsyn ni fod yn gweddio amdano. Agorad ddrws o gyfle i dy blant i dy weision.
Dyna chi gyfle gafodd Paul. Adnod 4 ac efe a ymresymodd yn y synagog bob saboth ac a gynghorodd yr Iddewon a'r Groegiaid. Pob saboth. Oeddech chi ddychmygu'r peth? Dyna ble roedd yng Nghorinth. Mi fydde wedi deffro ar fore'r saboth a bydd yr Aquila a Priscilla wedi bod gyda fe. A tybiwn ni falle bydden nhw wedi gweddio cyn iddo fe'n allan i'r synagog. A bydde Duw yn ei ofalu amdano ac yn ei fendithio ac yn ei eneinio'r ysbryd glân. Ac wythnos ar ôl wythnos, dyna be nath Paul, fe bregethodd fe ath e'r synagog, a gorodd gair Duw iddynt, a dywedodd wrthynt am ffordd iachawdwriaeth, eglurodd wrthyn nhw y cyfan. Dechreuodd gyda hanes ei Duw nhw yr holl a lluog, ac eglurodd mai nid crefydd newydd oedd yr hyn yr oedd yn ei bregethu, ond ei crefydd nhw, i ddewiaeth. Dyna yw Cristnogaeth, dim i ddewis. Mae Cristnogaeth yn dod o'r Hen Testament, ond oedd rhain ddim yn ei ddeall. Mi roedden nhw yn y synagog yn creu crefydd newydd, ond oedd e'n dweud, oedd nhw, na, dwi'n pregethu'r hyn yr oedd eich proffwydi chi yn ei pregethu. Ond bydd yn gosod iddyn nhw yn y synagog, doedden nhw ddim wedi deall. Doedden nhw ddim wedi deall yr holl proffwydi y cawsant gan Dduw, proffwydi a chyhoeddodd ffordd iachawdwriaeth iddyn nhw. Rhai a ddangosod iddynt eu pechod, doedden nhw ddim wedi deall na. Doedden nhw ddim wedi gweld eu pechod, doedden nhw ddim wedi deall fod Jeremia ac Eseia yn pregethu am bechod ac am eu pechod nhw, am Dduw a'i fawredd, a'i fod yn berffaith ac yn sanctaidd, a bod nhw'n atebol gerbron Duw. Ond dyna beth oedd Paul yn ymresymu, yn dadlau, yn perswadio yn y synagog. Fe ddywedodd fod y proffwydodd am un oedd i ddod i ddelio gyda'r pechod. Dyna beth oedd Paul yn dweud, fe nath ymresymu gyda nhw. Dangosodd iddyn nhw sut mae'r Iesu, yr un a groeshoeliwyd, mae'r Iesu oedd y Meseia. Iddyn nhw ladd y Meseia. Yr un a ddawyd iddynt gan Dduw trwy'r proffwydi. O, fe ddylsen nhw. Yn nhw a gafodd gair Duw dros ganrifoedd, dylsen nhw o bawb fod wedi nabod yr Iesu. Ond na, roedd ei dyllineb ysbrydol yn ei rhwystro. Chyma be, mi fydde Paul wrth ymresymu gyda nhw mae'r Iesu oedd y Meseia. Mi fydde fe siŵr o fod. Ond mi fydde wedi cyfeirio at adnodau fel hyn, Meica 5 adnodau. Mi fydde wedi dweud, ewch at eich Hen Testament chi, ewch at Meica 5 adnod 2. A thithau Bethlem Ephrata, dy fod yn fechan ymlith miloedd Jwda. Eto honno ti y daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel. Yr hwn yr oedd ei fyneded allan o'r dechreuad, dyddiau tragwyddoldeb. Ac mae'n dangos iddyn nhw, fe ddigwyddodd hynny Matthew 2 adnod 1 ac wedi genu'r Iesu ym Bethlehem, Jwdea. Yn nyddiau Herod frenin weledoethio na ddeithand o'r dwyrain i Jerusalem. Galle wedi gadael fyna, galle. Ond tybiwn ni bydde wedi cario ymlaen saboth ar ôl saboth. Bydde wedi mynd at Eseia 9 adnod 1 a 2. Eto ni bydd y tywyllwch yn ôl yr hyn a fi yn y gofid. Megis yn yr amser cyntaf y cyffyrddodd yn ysgafn a thir Sabulon a thir Naftali, ac wedi hynny yn ddwysach y cystudiodd hi wrth ffordd y môr, tu hwnt i'r Iorddonen, yn Galilea cynhedloedd, y bobl arodiasant mewn tywyllwch a welsant oleuni mawr, y rhai sydd yn aros yn hir cysgod angau, y llywyrchodd goleuni arnynt, a mi fydde wedi atgoffa nhw. Matthew 2:23. Cyflawniad o'r broffwydoliaeth hynny a phan ddaeth fe a drigod mewn dinas a elwyd Nazareth. Fel y cyflawniad yr hyn a ddywedasid trwy'r proffwydi, y gelwyd fy Nazaread. Roedd gan Paul ddigonedd o ddewis, o broffwydoliaethau, o'r 333 o broffwydoliaethau y cyflawnodd yr Iesu yn ei fywyd a'i weinidogaeth. Petach chi dim ond yn cymryd 50 ohonynt. Amhosib yw i un dyn gyflawni hynny. Heb sôn am y 333, ond i bai fod yn wir. Petach chi'n dewis 50 ohonynt. Dyma'r ystadegyn. 11 250 000 000 000 000 000 i un. I un dyn gyflawni dim ond 50 o'r proffwydoliaethau yn fanwl gywir. Mae'r ystadegyn yn cyhoeddi, amhosib yw iddo beidio fod yn wir. Ond i ni ddim yn sôn am 50 o broffwydoliaethau, 333 yn benodol am yr Iesu, ac roedden nhw'n fanwl Bethlehem, Nazareth,
Allwn ni fynd ymlaen. Roedd gan Paul ddigonedd o adnodau gallai fe fod yn ymrysymu yn y synagog, saboth ar ôl saboth, yn dweud wrth yr Iddewon, dyma'ch crefydd chi a dyma'r Iesu. Mae e wedi cyflawni y proffwydolaethau fel y dywedwyd eich proffwyd i chi. Ond am adnod 5, a phan ddaeth Silas a Timotheus o Facedonia bu gyfing ar Paul yn yr ysbryd ac fe a dystiolaethodd i'r Iddewon, mae Iesu oedd Crist. Dyma i chi. Ond nid dyma falle lle ni wedi cholli ni. Yr oedd yr ysbryd glân yn ei gymell, yn ei orfodi, yn pwyso ar ei galonau, i fynd ac i bregethu. Yr oedd yn gyfing ar Paul yn yr ysbryd, roedd yn yr ysbryd. Roedd am breseroldeb yr arglwydd. Roedd yno ganddo neiniad yr ysbryd glân, roedd y neiniad yr ysbryd glân ar Paul. Yr oedd yr ysbryd glân wedi eneinio fe ac yn ei arwen ac yn ei gymell cer rwy fi gyda thi. Am ddyddiau tebyg eto. Am gael drws wedi hagor. Am gael cymhelliad yr ysbryd glân unwaith eto. Am eneiniad yr ysbryd glân a'r bregethiad yr efengil. Ond nid dyna beth sydd angen. Yn y dyddiau yma, beth i ni wedi wneud fel eglwys yng Nghymru, o bob cenedl, fel yr Iddewon, i ni yma yng Nghymru, yr holl ddiwygiadau, yr holl fendithion. A beth mae'r eglwys wedi wneud? Mae un carfan wedi dinistrio'r athrawiaeth am yr ysbryd glân ac wedi dod â bydolrwydd a pholineb ac wedi dod â gau athrawiaeth i mewn ac wedi mynd i eithafon, ond yna mae yna garfan arall o'r eglwys wedi gwadu nerth ac eneiniad yr ysbryd glân ac wedi gwrthio'r ysbryd glân allan ac fel eglwys i ni wedi pechu. A byddwch chi wedi meddwl yn yr dyddiau tywyll yma bod ni fel pobl Dduw wedi dychwelyd i bledio ar yr arglwydd i dywallt ei ysbryd glân arnom ni. Ond ai wedi digwydd, a ydyn ni'n pledio ag a ydyn ni'n galw arno fe, tywallt ysbryd arnom. Ond nid dyna beth sydd angen, dyma beth gafodd Paul. Yr oedd yn gyfing ar Paul yn yr ysbryd, ac fe a dystiolaethodd i'r Iddewon, mae Iesu oedd Crist. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Y sarhad, y digred, Ioan 1:11. Dyma beth sy'n wir. A te eiddo hi'n y daeth, a'r eiddo hi nisterbyniasant ef. Mae hwnna'n ddigon clir ond yw e. Mor wir oedd hyn. Bawb y dylse'r Iddewon fod wedi deall ac wedi credu, ond na, fe wrthodon nhw Iesu Grist, fe wrthodon nhw'r efengil, gwrthodant y cannoedd a'r gannoedd o broffwydolaethau. Gellir dweud hynny am ein gwlad ni, gallwn, o bob gwlad yn y byd, ond ni dylse Cymru gredu'r efengil, o feddwl am ein hanes ni, am yr holl bregethwyr sydd wedi cael ei galw gan yr arglwydd yn ein gwlad fach ni, yr holl gapeli sydd wedi cael ei adeiladu mewn gwlad mor fach, chi ddim yn gallu troi mynd lawr stryd heb gweld capel yn ein gwlad ni, yr holl emynau a gyfansoddir yn ein gwlad fach ni, ac a genir yn ein gwlad, o gapel i gapel. Gymaint felly mewn gemau rygbi a pêl-droed am flynyddoedd, roedd pobl yn arfer canu emynau, achos dyma'r caneuon roedden nhw'n gwybod. Emynau oedd yn llawn efengil o feddwl am yr arddeliad a fi ar y pregethu. Nid yw e mor dris heddi, ni'n ddiolchgar os neges o unrhyw fath yn cael ei pregethu. Heb sôn os mae pregethu yw e. Os rhywun yn rhoi rhyw ddarlith Cristnogol, mae yna rhyw fath o ryddhad, mae yna rhywbeth yn cael ei wneud. Ond i gael pregethu yn nerth yr ysbryd glân, eneiniad yr ysbryd glân, tywalliad o'i ysbryd arnom, i ni mor bell o hynny yn dydyn ni. I ni wedi hen grwydro. Y bendithion a gawson ni fel gwlad, yr effaith cafodd hyn ar gymdeithas, ar y llysoedd barn, ar foesau ac ar fywyd yng Nghymru, yr effaith a gafodd yr eneiniad yma, tywalliad yr ysbryd glân, ar ein gwlad ni, yr ysbryd ar waith yn eneinio pregethu'r gair, a'r effaith gafodd hyn yn achub eneidiau, a pobl yn dod o'r byd. Mi roedden nhw'n dod. Yr hyn oedd yn digwydd pan oedd y pobl yn cael ei achub blynyddoedd yn ôl, mi roedden nhw'n ymwahanu o'r byd. Roedden nhw wedi achub yn llwyr, ac wy chi'n gweld, yr oedd prawf o hyn, fe nathon nhw dyfal barhau trwy bywydau nhw. Fe redon nhw yn ffyddlon.
Ond beth ni'n gweld heddi, ni'n gweld dim gwahaniaeth. Mae yna broffes, ac i chi ddim yn siŵr os o beth yw'r broffes. Gallai fod unrhyw grefydd i dygwyddo ni, mae'r fath o dolrwydd i weld. Ond nid felly oedd hi yn ein gwlad ni. O am wrthodiad sydd wedi bod yn ein gwlad ni. Mae'r capeli bron i gyd yn wag bellach. Os ceir addoliad o unrhyw fath mewn capel, mor aml nid yw'r addoliad yn ôl gair Duw. Yr hyn mae pobl yn dehe amdano heddi ar ôl cyfnod clo. Beth chi yn mynd ac yn gwneud rhyw fath o holiadur yn gofyn i bobl? Beth i chi'n edrych ymlaen ato fwy na dim ar ôl y cyfnod clo? Be fyddwch chi'n cael o fewn cymdeithas fydda hyn? Dychwelyd at y tafarnau, at ryddid i fyw yn anfoesol. A ni wedi gweld hyn yn barod. Ni wedi gweld yn do, pan oedd yna rhyw fath o leihau, llacio ar y cyfnod clo. Beth sydd wedi digwydd? Partio, meddwi, pobl yn torri reolau ac yn gwneud pob math o bethau. Ac felly ni wedi gweld y broblem yn cynyddu unwaith eto. Ond beth yw hyn? Dyna'r dyheuad o pleserau'r byd. Dyna beth i ni eisiau. I ni mor bell o bleddol sy'n ni fod. Mae'r wlad yn gwrthod gair Duw. Chi'n mynd clywed neb yn dweud, am cael cyfle i fynd i'r eglwys, i fynd i'r capel, i glywed y pethau pwysig oll. Chi'n mynd clywed neb yn yna. Chi bron iawn ddim yn clywed pobl Dduw yn dweud hynny. Dychmygwch pa mor hyfryd fydde fe. Petai'r ffôn yn canu trwy'r amser yn dweud pryd i chi'n mynd i fynd nôl i'r capel i gynnal oedfa. Fydde yna'n hyfryd bydde. Pryd gawn ni fwy o hyn a'r llall, pryd gawn ni ymgynnull i weddio unwaith eto, ni eisiau gwneud i ni'n gwybod mae rhaid ni gadw at y reolau, ond i ni'n dyheu am cael dod nôl. Ni bydde fe'n hyfryd mai dyna, petai ni'n clywed y byd yn dweud hynny, petai ni'n clywed rhai yn y byd yn dweud, ni wedi cael llon bol ar wacter y byd a chwantau'r cnawd, i ni wedi gweld dyma beth i ni eisiau dod, i ni wedi gwrando ar y we falle, ond i ni methu aros i cael dod yna yn y cnawd, i cael ymuno a chyd addoli. Ond beth i ni'n gweld? Gwrthodiad o air Duw. Mae'r wlad fel petai am dywelu pregethwyr yr Efengil. Adnod 6, a hwythau gwedi ymosod yn ei erbyn a chablu. Ond nid dyma beth i ni'n gweld. Dyma mor aml sydd yn digwydd pan fod presenoldeb yn arglwydd i'w deimlo. Ceir ymateb, rhai yn credu, ond hefyd gwelir yr ymateb ffyrnig yma gwrthodant. Roedden nhw'n gwrthod fel rhai yn paratoi ryfel. Roedden nhw mor ffyrnig. Hyn yn ei wneud yn anoddach i'r Iddewon nad oedd yn gallu dadlau nôl, dyma'r broblem. Nid oedd môl pan roedd Paul yn ymresymu gyda nhw yn y synagog. Doedden nhw ddim yn gallu ateb. Doedden nhw ddim yn gallu ateb ei ddadleuon e. Achos doedd dim ateb i'w gael. Doedden nhw ddim yn gallu dadlau yn ei erbyn e gan nad oedd yn bosib. A mae hyn yn wir heddi am wyddonwyr yn taflu allan damcaniaethau fel prawf. Ond dydy ddim yn prawf. Ond pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar y Efengil, does dim ateb ganddyn nhw. I chi siŵr o fod i ffeindio ni'n siarad â phobl yn y byd. Ac maen nhw'n dod ein a llall, ac chi'n sôn am foesau, chi'n sôn am bob math o bethau, a chi'n dod nôl at fel hyn dywed gair yr arglwydd. A does dim ateb gyda nhw ar wahân i ni'n gwrthod e. Dyn ni ddim hwn ar hen ffasiwn, ond dyn nhw ddim yn gallu ateb, dyn nhw'n gallu dadlau ni erbyn achos dyn nhw'n gallu, mae'n amlwg dyma yw y ffordd iawn, ond y broblem sydd ganddyn nhw, dyn nhw ddim yn licio fe, ac felly mae hwnna'n corddi oddi fewn iddyn nhw, ac mae'n atgasedd a ffyrnigrwydd, ac maen nhw'n ymosod. Pan mae pobl yn dod wyneb yn wyneb ar y Efengil, pan maen nhw'n gweld bod e'n atal i pechod nhw a'i rhyddid nhw, mae'n atgasedd. Doedd yr arweinwyr y wlad yma, doedden nhw ddim yn gallu, mae pob math o bobl pwy bynnag yn dod yr arweinwyr ddim chwaith, doedden nhw ddim yn gallu ateb Paul, methu profi, methu gwrthweud. Ac felly fel anifail ffyrnig wedi gornelu, mae fel tynnu asgwrn oddi ar gi, mae'r rhain yn ymateb yn ffyrnig a hwythau wedi ymosod yn ei erbyn a chablu. Dyna'r unig beth o'n gallu wneud. Yn anwybyddu beth o Paul di ddweud. Sa'n ni'n gwrando beth sydd gyda ti ddweud. Rhyn peth heddi, dwi'n gwrando ar y pregethwr. Yr unig beth maen nhw'n dweud yw beirniadu a ffyrnygu a chablu, ac yn gwneud hwyl ac yn sarhaus, yn ddilornus. Y mwyaf yr ymwybyddiaeth nad oes ateb ganddynt, y mwyaf y gwelant bod eu pechod yn cael ei gondemnio, y mwyaf ffyrnig yr ymateb.
yr ymateb sarhaus yma, cysineb, y poeri, y ffarnigo, y cablu. A mae'n naturiol, achos dyw dyn yn naturiol ddim yn leicio'r efengil, yn cysau Duw, yn cysau sancteiddrwydd, ac ar agosau i chi'n dod i berswadio rwy'n o'r peth, i chi'n gweld yr ymateb yma mor aml. Yn olaf, y canlyniad ysgytwol yma, mae unrhyw beth yn bosib ond yw e, pan fod yr ysbryd glân ar waith. Ond am eiliad trist, adnod 6, a hwythau wedi ymosod yn ei erbyn a chablu, be ddigwyddodd fe ysgytwodd ei ddillad, ac a ddywedodd wrthynt, bydded eich gwaed chwi ar eich pennau eich hunan. Glân ydw i fi o hyn allan mi a af at y cynhedloedd. Be nath Paul, fe ysgydwodd y llwch oddi ar ei ddillad, yr oedd Paul wedi bod yn ffyddlon i'w alwedigaeth. Fe gyhoeddodd ffordd iachawdwriaeth yn ddigyfaddawd yn y synagog. Ar y sabodd fi oedd yn ymresymu, yn dangos iddyn nhw beth oedd y proffwydion i ddweud, yn esbonio iddyn nhw beth oedd y proffwydion i ddweud, ac yn dangos bod yr Iesu wedi cyflawni y proffwydiolaethau amdano, ac yn egluro beth oedd yn bwysig, mae dyma oedd yr unig ffordd at Dduw, ac bod angen wedi farhau. Ond fe wrthodo nhw. Ac felly beth nath Paul fe ath at y cynhedloedd. I ni'n gweld fan hyn, ni ath yn bell, fe ath drws nesaf i di Justus, adnod 7, ac wedi myned oddi yno, fe a ddaeth i di un a'i enw Justus, un oedd yn addoli Duw, tir hwn oedd yn cyffwrdd ar synagog. Mae fel betai'n aros yn agos yn y gobeith y daw tro ar fyd ymlith yr Iddewon, ac y byddai wrth law i agor gair Duw iddynt unwaith eto, fel y gwnaeth mewn amryw le ar ôl hynny yn pregethu'r Iddewon. Ond am y tro, fe ath drws nesaf at di Justus, ac yno fe bregethodd e. Mae'n eich atgoffa chi yn diwedd o Ezekiel 33 adnod 4. Yna'r hwn a glywo lais yr utgorn, ac ni chymerybydd eith'r dyfod o'r cleddif a'i gymryd ef ymaith, ei waed fydd ar ei ben ei hun. Be mae hwnna'n ei ddweud? Debyg iawn i be mae Paul yn ei ddweud. Ond dyma beth sydd yma gan Paul. Yr oedd Paul fel yn Ezekiel yn wyliadydd ar y mur, ar y waliau'r ddinas. A'r gwyliadydd yn edrych allan, dydyn nhw? Ac yno yr oedd fel gwyliadydd y waliau, y muriau, yr oedd fel gwas yr arglwydd ar wal yr eglwys, ac yn sefyll, ac yn cyhoeddi fod peryg ar y ffordd, yn cyhoeddi newyddion da hefyd o'r waliau. Dyna yw gwas yr arglwydd, dyna yw gwyliadydd, ffyddlon. Ac o'n i bu Paul yn wyliadydd ffyddlon. Fe fuodd yno yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, yn rhybuddio. Efallai nad oedd pobl am glywed newyddion fod perygl ar y ffordd, ond fe gadwodd yn ffyddlon at ei alwedigaeth. Fe bregethodd Paul am Crist. Beth nath Paul wneud ar y waliau mawr, yr eglwys, ar y muriau, fel y gwyliadydd y waliau? Beth nath e? Fe bregethodd am Crist, am ei fywyd, yn cyflawni'r gyfraith yn ei lle. Fe bregethodd fe gyhoeddodd am farwolaeth Crist. I Iesu Grist gymryd cosb pechod yn ein lle ni. Fe bregethodd Paul am atgyfodiad yr Iesu. I Iesu Grist concro Satan, uffern, y bedd. Fe goncrodd y bechod unwaith ac am beth. Fe gyhoeddodd Paul ar y wal y neges mae Crist yw'r unig ffordd at Duw. A os am heddwch at Duw, mae'r rhaid dod at Crist. Fe fuodd yn ffyddlon, yn canu'r utgorn, yn bloeddio'r utgorn, ond heddi, beth ni'n gweld? Wel, tybiwn ni, mae hwn yn deg i ddweud fod y mwyafrif o'r gwyliadydd y waliau wedi gadael y waliau'r ddinas ac wedi dod lawr i lefel y llawr. Lle does dim modd gweld y perygl. Ond be maen nhw'n dweud yw, i ni wedi dod lawr ymhlith y bobl. I ni ddim eisiau ymddangos fel bod ni lan ar y wal. I ni wedi dod lawr i'r llawr. I ni yn un o'r bobl fel y gwleidyddion yma pan maen nhw'n trio ennill pleidleisiau. A chi'n gweld nhw'n aml. Roedd na rhyw gyfnod oedd hwn yn digwydd yn aml. Roedd nhw'n tynnu siaced bant ac yn torchi llewis o dim te yn agos ac yn eistedd yn antiol edrych fel un o'r bobl, un o'r werin bobl pleidleisiwch dros fi, dwi'n un ohonoch chi. Ond nid yw pregethwyr ein gwlad ni fel yna yn ymddangos. Dwi ddim eisiau ymddangos fel fy mod i yn trio ymddangos fel fy mod i'n well neu uwch ben yn sefyll ar y waliau. Dwi ddim eisiau gwneud hynny. Felly dwi'n dod lawr i'r llawr i fod o blith y bobl. Dwi'n mynd
yn eistedd lawr, falle sy'n eisiau sefyll i bregethu. Ond os oes pob methu gweld, falle safai. Ond yn sicr, yn sicr dwi ddim eisiau gwisgo siwt. Dwi ddim eisiau edrych yn wahanol. Ac felly falle'n gwisgo par o jeans neu cryseti, neu falle meddwl am y neges. O, sicr dwi ddim eisiau codi fy llais. Sy'n eisiau codi llais, mae hwnna'n dychryn pobl. Dwi'n ddim yn gyfarwydd â hynny. Dwi eisiau gwneud yn siŵr, dwi'n bregaeth ddim yn mynd yn rhy hir. Mae rhaid cadw ei tua 20 munud, beth bynnag yw e. Ac yn y neges, mae rhaid i'r neges fod yn gyfeillgar. Dydyn ni ddim eisiau dychryn neb. Mae rhaid i ni wneud yn siŵr. Lawr ar y llawr i ni eisiau bod. Ond dyna yw llawer heddi. Ac yna, os oes na rai ar y mur yn rhoi neges i'r bobl, gan amlaf, dyw'r neges yma ddim yn cael ei bloeddio allan, dim itgorn yw e. Mae siŵr o fod rhyw fand yn chwarae, rhyw dôn emosiynol, dyna math o itgorn yw e. Mae'r oedfa yn dod yn fwy o adloniant. Efallai bod na ryw efengil, os ych chi'n gallu ffeindio fe rywle, mae'r geiriau yna, o leia, allai chi'n bod y geiriau yna. O mae wedi cael ei liwio, wedi cael ei wisgo mewn rhyw liwiau a gwisg ffasiynol modern, ac mae'r canu nawr, nid trwmped yw e canu itgorn. Lle bydd na gitar, drymiau, allweddellau, a cael y sain ar lefel cyffyrddus. Falle un cyffroes ambell waith i gyfleru rhyw fath o emosiwn eraill, ond mae pob math o synnau'n dod o'r muriau. Pobl yn dwlu gwrando ar y gân yma. Dwi ddim yn ymwybodol mai dyna yw'r swyddogaeth. Ond na, hyn a wna Paul. Fe ganodd e'r corn. Fe ganodd e'r itgorn yn uchel. Doedd dim cam syniad. Doedd dim modd i rywun fethu deall yr oed gwyliedydd y waliau fyna ar y wal yn gweld bygythiad, yn gweld rhybydd ac yn bloeddio'r itgorn yn dweud gwrandewch, mae yna berygl ar y ffordd, gwrandewch am atebwch, rhedwch o'r cleddyf, maen nhw'n dod, mae eisiau chi guddio, mae eisiau chi fynd am eich cleddyfau, mae eisiau chi fynd o yma, a ceiwch y gatiau yn gloi. Roedd yn argyfyngus. Yr oedd y neges gan Paul yn uchel, yn eglur, yn bwerus, yn nerth yr ysbryd glân. Fel ei fod yn ddigamsyniol. Nad oedd modd i bobl gamgymeryd y sain uchel, y neges oedd gan Paul. Doedd dim cwestiynu beth oedd neges Paul. Be dwedodd Paul oedd, os anwy byddwch y fath floedd drwy'r itgorn, yna mae eich gwaed ar eich pen eich hun. Dyna beth oedd yn dweud. Os na fyddwch chi'n gwrando ar neges hon. Dyna beth oedd yn ymresymu yn y synagog ar y saboth. Dyna beth oedd yn dweud yn tŷ Justus. Dyna beth oedd yn dweud oedd bobl yng Nghorinth. Os ych chi ddim yn gwrando ar yr neges yr itgorn yma, yna fe fydd eich gwaed ar eich pennau chi. Mae'n nwylo i'n lan. Dwi wedi pregethu'n ffyddlon. Dydw i ddim wedi cydymffurfio ar byd mewn unrhyw ffordd. Dwi ddim wedi dyfrio'r neges lawr. Dwi ddim wedi tywelu achos mae pobl yn cael ofn ac yn dychryn. Dydw i ddim wedi liwio fe gyda adloniant. Dydw i ddim wedi dod ar rhyw fand bach mewn mwyn i chi fwynhau'r canu. Dwi wedi pregethu chi bod angen i chi edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Crist a trwyddo ef yn unig yma iachawdwriaeth. Ac os anwy byddwch chi hwn, yna mae eich gwaed chi ar eich pen eich hunan. Gai ofyn oes yna un yn gwrando nawr. Falle bod hyn yn berthnasol i chi. O na chymerwch chi, o na fyddwch chi yn cael eich rhybuddio. Peidiwch gwrthod ar y fengil. Falle bod chi wedi gwrthod ar y fengil bob saboth hyd yn hyn. Ond peidiwch a'i wrthod e heddi. Ymatebwch trafod cyfle, tra i fod yn agos, falle fod presenoldeb yr arglwydd yn agos i chi nawr. O na fyddwch chi'n ymateb, o na fyddwch chi'n dod. Dyna chi ganlyniad oedd yng Nghorynth. Gwrandewch ar y geiriau yma. O, roedd na wrthwynebiad. Ffyrnu cablu. Ond gwrandewch ar hyn. Gwaith yr ysbryd glân, adnod 8, a Crispus, yr arch synagogydd. Fe oedd arweinydd y synagog. A gredodd yn yr arglwydd, a'i holl di. A llawer o'r Corinthiaid wrth wrando a gredasant.
Ac a fe dyddiwyd llawer o'r Corinthiaid, y ddinas anfoesol yma. Byddwch chi ddim yn dychmygu'r peth. Ond oedd yr arglwydd ar waith, a'r arglwydd a ddywedodd oedd Paul trwy weledigaeth liw nos nac ofna. Eithir llefara ac na thaw, canys yr o'i fi gyda thi. Ac ni esid neb arnat i wneithir niwed i ti oherwydd yma i mi bobl lawer yn y ddinas hon. Ac fe arhoes yn o flwyddyn a 6 mis yn dysgu gair Duw yn ei plith hwynt. O, am ddyddiau tebyg eto. O, na fydde'r ysbryd glân yn dod lawr, yn agor drws o gyfle yn y ddinas hon, ymhentrefi ein gwlad fach ni. O, na fydde'r arglwydd yn dod lawr unwaith eto, ac y cawn weld arweinyddion crefyddol yn dod i gredu. Maen nhw wedi bod yn pregethu rhyw grefydd o weithredoedd, crefydd ffals. O na fydde'r eglwys Efengyled sydd wedi mynd ar ei trywydd bydol a falle sydd ddim wedi deall yr Efengyl. O na fydde'r heini'n dod i gredu'r Efengyl. O na fydde'r pobl o crefyddau eraill, y rhai sydd wedi dilyn o'r ddiwiau eraill yn gweld bod eu heilyn addoliaeth yn ffals ac yn clywed am Crist ac yn dod at Crist mewn edifeirwch a ffydd. O, am ddyddiau tebyg. Does dim ateb o'n i bai fod yr ysbryd ar waith. Ond os yw'r ysbryd ar waith, yna mae'r amhosibl yn dod yn bosib. O na fydde'n dod. O na fydde hyn yn gallu digwydd. A phan ddaeth Silas a Timotheus o Facedonia bu gyfing ar Paul yn yr ysbryd. Ac fe a dystiolaethodd i'r Iddewon. O brofiad, fe dystiolaethodd i'r Iddewon. Mae Iesu oedd Crist. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.